Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Alhamdulillahirabbil alamin. Lahu na'budu wa bihi nasta'in. Allamana an nad'uwahu fa naqulu, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Asyhadu an la ilaha illallahul barrul karim, ar-raufur rahim. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul hadi ila siratin mustaqim. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar, Sayyidina wa Maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihil athar, ashabil akhyar, adada ni'amillah wa ifdalih. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yuballighuna risalatillah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illallah, wa kafa billahi hasiba. Wa qala aidan, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Sadaqallahul azim. Bandum pujoe sama-sama geutanyoe puwoe hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngon kudrah dan iradah Droen bak malam nyang berbahagia nyoe, geutanyoe ka dapat berhadir teumpat nyang mulia nyoe, bak balai pengajian Patna Gajua. Seulaweuet saleuem keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kepada ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama-ulama mutaakhirin yang muktabar keduanya. Penghormatan lôn tuan pada Bapak Geuchik, tokoh masyarakat cerdik pandai, juga kepada pimpinan balai pengajian nyoe, persatuan nelayan nyang na di sinoe, hana lôn tuan, hana lôn turi meusidroe, ya. Jadi, nyang berhadir bandum, mak-mak, ayah-ayah, teungku-teungku, hadirin hadirat, juga kepada Teungku Takdir yang barusan membaca Al-Quran nyoe. Mi-mi dan ayah-ayah yang berbahagia, walau malam nyoe mungkin karab berakhir Maulid ka Jumadil Akhir, malam nyoe nyang hana salah lôn tuan 8 buleuen langét. Meunyoe Aceh nyoe ka na trép bacut, ka na tamah 10 uroe. Di ureuëng Aceh nyan Maulid jih geunap 100 uroe. Meunyoe ukuran bateue ureuëng jinoe, kon 100 uroe payah ka ureuëng Maulid tiep uroe. Peugah lé Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, "Man azzama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad ahyal Islam." Sibarang gasoe ipeurayeuk uroe lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sunggoh jih ka ijaga nyawöng agama. Nyang toh nyawöng agama? Nyawöng agama nyan lhée boh. Andai agama udeb, tanda mantong na nyawöng. Meunyoe agama ka maté, peutanda hana lé nyawöng. Jadi, tanyoe berharap agama nyan tetap udeb. Nyang peurtama nyawöng agama, peugah lé ulama Al-Quranul Karim. Meunurot peundapat jumhur ulama, 6666 boh ayat, 114 boh surat, saboh-saboh juz jih 7000 boh huruf Al-Quran. Nyang peurtama Al-Quranul Karim. Dan mukjizat Nabi nyang paleng rayeuk keu Al-Quran. Jumlah mukjizat Nabi mandum peugah lé Imam Nawawi rahimahullah, 1200 boh mukjizat. Nyan mukjizat, goh tamong irhasat mukjizat. 1200 boh mukjizat. Salah saboh Al-Quranul Karim. Nyang peurtama, nyawöng agama. Nyang keudua, nyawöng agama, sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Göt berupa aqwalun wa af'alun wa taqrir. Aqwalun nyan kheun Nabi, af'alun buet Nabi, taqrir nyan iem Nabi. Nyan mandum jeuet tateuladan lé tanyoe. Nyang keudua, nyawöng agama Al-Quranul Karim dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keulhèe, nyawöng agama nyan alim ulama nyang na dalam nanggroe. Nyan nyawöng. Nyan meunyoe nyan bandum hana lé, peutanda ka kiamat donya. Ma peue taduek lom, ha? Al-Quran ka gadôh, hadis ka gadôh, ulama ka gadôh, adak malaikat pih hana geupeupreh lé. Tinggai peubeudôh mantong. Teuntra Allah Taala lam donya nyoe dua boh. Kon PM, kon polisi, kon Kopassus. Teuntra Allah Taala nyang peurtama laôt. Nyang tanyoe meu'en-meu'en tiep-tiep uroe nyan ateueh rhueng teuntra Allah. Nyang keudua gunong. Tinggai watèe geutawök, ibeudôh. Lagèe geutawök watèe thôn 2006, 2004. Tsunami Aceh 13 thôn nyang lalu. Walau ipeugah lé ureueng, "Oh, nyoe ka patah leumpéngan bumi, nyoe ka patah jih, ka patah nyoe," kheun ahli geologi. Bandum nyang ipeugah nyan bandum kon ileumèe. Ileumèe ngon meunan-meunan hana dasar ngon agama. Nyang beutôi, "Bi anna rabbaka auha laha." Bandum nyang ibeudôh nyan, nyan bandum wahyu bak Allah. Maka lé Allah Taala, "Hai laôt, beudôh, beudôh." "Hai gunong, gulé droe," gulé laju. Kon hana payah, hana payah siap dan hana dan-dan, itu laju. Kira ke tentera. Nyoe kaum muslimin yang berbahagia. Dan laôt ngon darat leubeh rayeuk laôt. Laôt ngon darat leubeh rayeuk laôt. Dan leubeh manyang laôt keutimbang darat. Jadi hana hék that bak tapeurôh ie keunoe darat. Geupeupiyôh angén sidetik-detik ju ie. Pakon hana ék teuma, iphot lé angén. Jadi ie berjalan terus. Hana jipiôh, ha. Pantai piôh detik teungoh ju ie lagèe tsunami. Maka hana payah dah Allah. Hana payah dah. Mai kamoe kana bunyi seurune, lheueh peugoe nyang ka beulikot, kaju na. Nyang punyawa na bang jih. Hana. Ipunge na lam baroe ceuramah ipunge. Binéh kapal lapung, peugah meunan ie laôt, teungoh nyan. Di ureueng silai dua plueng ju. Nah, pikiran ureueng lagèe nyan. Nyan takot hai teuma teugon seurune. Ngon-ngon awak seurune, awak ba kireuh keudeh lam krueng laju. Nyoe kaum muslim pakon, peurintah lé Allah Taala. Nyan gunong 1 persen deuh u daratan, 13% lam laôt gunong. Pane bée daya gunong. Nyan 1% di watée. 13% lam laôt deh. Maka jih leubeh raya gunong lam laôt timbang watée darat. Dan gunong labang donya. Nyoe kaum muslimin nyang berbahagia. Nyang ka u likot, jiéh ie di Aceh. Oh, lheueh umpa. Hai lôn ci lam Bada Lhok tinggai. Cok payah kon lam Bada Lhok. Sapa ngon teungku nyoe. Meunan ié ie. Meunan geumpa, treb siat, ié ie. Ureuëng ngon leumo awai muphom leumo. Dan dia kon carông that ureuëng S2 na, S3, LC, MA, hana, bandum tanggong ureuëng. Leumo meu-S that, meunan ié, meunan lheueh geumpa jih phom lom. Leumo tajai cok payah tayong bak sumbai nyan. Ilhok gulong nyan binéh tuanku i kula nyan. Jibeudôh leumo jiplueng rot jalan glab ruangan, keudeh u cok keueung. Lôn mantong lôn ton leumo plueng. Pike lôn peue ilhab leumo na peue watée. I leumo ipeugah lam droe-droe, i teungku nyang brat sakét. Tanyoe ka taplueng nyan mantong sangak, ié hana geuteupeue ék i likot. Nyang keujeuet lheueh geumpa, treb siat di ék teung ié. Ié, ié phon silapéh, ié keudua lapéh seuuem ié. Nyan kon cerita nyang 13 thon nyang lalu watée tsunami. Baroesa Jakarta hana geumpa. Ié, ié. Beda that ngon Aceh nyoe. Ureuëng Aceh geumpa ilée barô ié, ié. Di awak Jakarta ideh ka siap-siap, nyoe meunan na geumpa, pasti ié, ié. Na buka meunan lah, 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 lah. Bang cit, hana payah geumpa, ié, ié. Malam thon barô, awak cit deungoe lagu. Kemesraan ini. Ye, ye. Nyan kiban Allah. Ukeue nyan kiban, hana teutuoh lom kiban geupeugah. Mai suruné, hana nyan. Habéh péng mantong nam peue peugah. Ma jeuet cit na awak mak proyek, na péng bacut, na inan hai. Nyang peureulée tu bék, kon ka ipeugah lé wali kota ka diundang ureuëng luwa nanggroe tu. Diperkirakan toh-toh daerah nyoe akan tenggelam. Pi peugah mai. Hana payah nyang akan tenggelam. Gobnyoe kadang-kadang hai ék i laôt, hai ék i darat. Ié lam tanoh teubiet. Hom lôn. Nyoe buet Allah Taala, "Wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin." Hana payah nyang peuliti ngon Allah Taala. Meupuji ureuëng mantong meusehat. Nyoe kiban cara tapeugöt ureuëng Aceh nyoe treb-treb meusehat laju-laju. Nyan ban, peue lom lagée bak teumpat nyoe beuai lé Teungku Keutua na peungajian göt meunan. Jak jicontoh lé ureuëng laén buet tanyoe. Pakon Allah Taala lam donya nyang na kira ureuëng dua droe. Nyoe gob Meulayu Molek lom. Molek teupoh lé ceuramah. Contoh nyang meu'ah yue jinoe. Allah Taala lam donya nyoe nyang na kira ureuëng dua droe, laén hana kira ureuëng. Jideungoe nyan tamong droe. Ngon dikira nyan tamong, neuwoe bacut-bacut, bèk keulai gob. Nyang peurtama nyang na kira ureuëng, ureuëng seumeubeuet, nyang kira ureuëng. Nyang keudua, ureuëng tem jak bak beuet. Hai tamong droe. Ha. Teuma nyang laén Teungku, nyang laén lalat bak pam keubeue. Na tom keulon droe, meunyoe basa kamoe Meulaboh, malam baroe lé Meulaboh, kon lalat ikheun langong. Lalat bak pam keubeue nyan hana ituri ék, hana ituri apam. Ék ngon apam mandua sama. Nyan kiban. Nyoe kaum muslimin. Dan nyang meuteumé syafaat uroe akhirat dari Rasulullah, terutama that lhée droe ureuëng. Saya kon tapeureulée syafaat Rasul. Nyang paleng utama meuteumé lé lhée droe ureuëng. Treuk that peugah, tamong droeneuh. Nyoe kaum muslimin nyang berbahagia. Nyoe malam nyoe peugah ka treb that kamoe meukauri maulid. Göt nyan. Manyang hana ceuramah. Na salah, hana salah, cuma sempurna kureueng. Pakon? Ceuramah barangkasoe jeuet. Bahwa watée itanyong bak Syekh Jalaluddin As-Suyuti, ulama besar Syafi'i, ureuëng negeri Siyut di Mesir, geutuléh kitab nyan sekitar 500 boh leubeh. Goh na i Aceh Teungku tuléh kitab nyang pike na. Takira hana geutuléh lé ulama-ulama Mesir awai. Meukitab kan nyoe. Dua ureuëng nyoe, nyan mandum kitab-kitab nyang tanyoe baca, ata Teungku tuléh jadeh. Nyan 500 boh tuléh kitab. Peue buet itanyong bak gobnyan? Pakriban Abu nyang geukheun maulid dan ureuëng peuingat maulid? Nyoe hana lôn peugah lé basa Arab, peugah Teungku Seumeubeuet. Ban lôn peugah cit bacut, bék hana mangat tantang lôn bangai that. Tanyong awak nyan, "Innahu su'ila an amalil maulidin nabawi fi syahri Rabiul Awal, wa hal huwa mahmudun au mazmumun?" Nyan ureuëng peuingat maulid nyan, peue mahmudun au mazmumun, atau ureuëng teucela? Wa hal yusabu alaiha? Meuteumé pahala keu ureuëng peuingat nyan. Peugah di beuntuk maulid nyan keu pakriban? Nyan keu maulid anna aslal maulidil ladzi huwa ijtima'un nas. Ureuëng watée peugöt maulid nyan nyang peutama meusaho ureuëng silaturahim lagée malam nyoe. Kan kira hana teupeugöt meunoe, kong hana meurumpok. Di sideh saboh, nyan sideh saboh, sideh saboh. Watée meunoe-meunoe, meunan ka takauri maulid ka meurumpok. Nyan silaturahim nyang peuet beudôh. Ureuëng peugöt silaturahim nyan panyang umu. Beurkah umu. Wa ijtima'un nas, ijtima' meusaho ureuëng. Jameun nyoe ka meusaho, bena na peudeuh. Alian dalam maulid nyan wa qira'atuha tayassara minal Qur'an. Isinan na ureuëng baca Al-Qur'an, walau dua ayat, saboh ayat. Nyang nyoe balik baca lé Teungku Haji Takdir. Nyan tanda jih. Bah kadang-kadang baca Quran mantong lam khauri, kadang khauri laôt. Kon Maulid Nabi, mungkin-mungkin meunan. Mungkin kon meunan. Wa qira'atuha tayassara minal Qur'an. Wa riwayatil akhbari waridah. Sinan na ureuëng peugah warid, nyang kon nyoe, nyang teungoh peugah sejarah Rasul. Sabab nyoe takauri mantong hana ureuëng peugah sejarah ni teupeue. Barzanji tinggai bata-bata ka. Nyang tuléh lé Abu Ja'far Al-Barzanji lheueh nyan ka keu lheueh kon salah. Tapi ureuëng hana teupeue. Boh beutôi lôn peugah baroe. Kheun lé awak baca Barzanji. Man ra'a wajhaka yas'ad. Kana teulaweuet droe kheun-kheun. Nyoe lôn koh jih bacut. Ya karimal walidaini, haudhuka safil mubarrad, wirduna yauman nusyuri. Na teupeue até. Meunyoe na ureuëng jak ceuramah maulid meulimong blaih, meuseuribée droe, na ureuëng teupeue até bak kira-kira meulimong droe. Manyang lé na teupeue. Baca lawét baca hana teupeue, hana salah. Peue sejarah buah na teupeue. Soe nyang tem pandang pang ulée. Berarti bahasa Aceh. Nah, ngaji bahasa Aceh siyoe na. Jimeuduek. Contoh tinggai gampông Jawa, lôn pikiran. Soe nyang tem pandang pang ulée, teutap bahagia, ya akhi. Droeneuh janjongan ya Nabi, ya karimal walidaini, ayah ngon umi mulia. Yah Nabi ngon ma Nabi ureuëng mulia. Karimal walidaini. Kiban mulia, yah Nabi watée geumeunikah uroe jih hantom cewek. Ma Nabi hantom cewek. Geumeunikah buleuen Rajab malam Jumat. Tanyoe kadang awai meuturi ilée nyoe, khém-khém dan tiga beukah. Maka teulheueh igoe-igoe baru meunikah. Nyoe nyang peureulée peugah, karimal walidaini. Umu ma Nabi 9 thon, Aminah. Siti dah tamah lé ureuëng Aceh, kon basa Arab. Siti Khadijah, nyan Siti dah ureuëng Aceh, Khadijah dah ureuëng Arab. Jadi ureuëng Aceh galak tamah-tamah Siti. Siti nyan nyoe basa Aceh, ureuëng inong teuhoreumat. Kon qala Aisyah radhiyallahu anha. Atau ke Siti Aisyah. Tamah lé ureuëng Aceh. Tapi hana peue-peue. Nyan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma Nabi meunikah buleuen Rajab malam Jumat. Pajan buleuen Rajab ukeue-ukeue nyoe? Nyoe habéh Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan. Nyoe buleuen Jumadil Akhir nyoe buleuen khauri ibu. Khauri boh kayée. Sya'ban buleuen khauri ibu. Rajab buleuen khauri apam. Ka deungoe dah malam nyoe. Nyoe keu malam nyoe dah deungoe teuma apam. That-that deungon phon Jawa, hantom deungoe lé apam. Keuchik nyoe han bakso teuma. Nan turi apam droe kak? Nan turi. Jameun trok bak apam khauri Teungku. Ma apam dua macam, na apam Pidie, na apam Aceh, dua peue. Beda ureuëng Aceh rayeuk ngon ureuëng Pidie bak apam goe. Meunyoe akai tutu taho. Nyoe apam Pidie meu-ie dalam kuneng. Meukan bak kaki limong. Apam ureuëng Aceh rayeuk siblah itam, siblah putéh. Angoh. Pajoh ngon peungat. Apam ureuëng phon Jawa, serabi. Ban tinggai Banda Aceh, ka kawan keu lé apam, peugah serabi. Nyan bak igoe taklok. Kon nyan lôn peugah bak droe, khauri. Nyoe buleuen khauri boh kayée. Watée boh kayée ureuëng Aceh khauri. Ikeue buleuen khauri bu. Ikeue nisfu. Khauri puasa di Aceh sibuleuen. Ureuëng Jawa ampôn lôn hai woe lé Jawa. Ayo that beurah taduek Aceh meuko. 100 uroe mulod. Hana payah bloe eungkôt. Nyang Jawa pane na, na leubeh bakso baju uroe ka habéh. Nyang keujeuet ié na pri-pri. Peue peugah droeneuh? Dan peue nyan? Nyoe kaum muslimin nyang berbahagia. Nyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma Nabi lheueh meunikah, umu ma Nabi 9 thon. Ayah Nabi Abdullah bin Abdul Muthalib 18 thon. Dan ceuramah malam baroe di bak dayah Meulaboh, dayah malam ubeut that Teungku ma Nabi. Nyoe tanyoe Aceh memang ubeut. Ureuëng Aceh nyan ukuran 9 thon ubé-bé panggong nyoe, ureuëng Arab. Ureuëng Aceh nyoe 9 thon cit ubé-bé supin. Peulom tanyoe maken le tapajoh bu Teungku, lawét nyoe cit ka ipeugah. Ureuëng Aceh lawét nyoe le ubeut-ubeut ka. Le tapajoh bu. Adam deh beungoh-beungoh, jangan-jangan kau pajoh lé coklat, ha. Nah, nah, keujeuet ubé-bé aju ureuëng Aceh. Nyawa uroe treuk, lagée Jepang awai, ureuëng Jepang awai kau ubé oh, krik-krik. Bukrik ureuëng. Bebe teube nyaman. Lawét nyoe Teungku ureuëng Jepang bebe raya. Nan teuka. Karena ureuëng nyang panyang-panyang nyan ipeuwajéb kawén ngon ureuëng paneuk. Nyan lahé bijéh rayeuk teuma. Tanyoe pane na meunan ka nyoe ubit-ubit ju, oh, sabe-sabe jih ju kan, meuleuh-leuh. Nyang keujeuet lahé aneuk meutamah ubeut. Trép-trép hana tuho droe, ipeue tanyoe teubila aneuk miet. Nyoe, nyan beutôi. Ya, nyan mantong keuneuk sekedar penyelidikan mantong. Tapi nyang beutôi kon meunan. Nyan hak Allah Taala. Keuneuk peugah bak droe, keumbali teuma tanyoe bunoe. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waridah. Wa riwayatil akhbaril waridah. Kon ka ceuramah. Amal oleh summa yamuddu lahum simatun ya'kuluna. Kemudian baru makan bersama. Nyang keu mulod. Tanyoe teupeue awai tapajoh bu, dudoe ceuramah, dudoe. Yang penting na makan bersama. Inan membangun kebersamaan, membangun silaturahim. Takhauri keu saudara, sabe-sabe saudara. Karena bak pajoh makanan keu sabe hayeue tanyoe. Kok hayeue ureueng peugah haba hayeue kok watèe pajoh bu. Maka jih aneuk oh bateue-bateue bak meja peugah haba ngon aneuk teungoh pajoh bu. Tanyoe ha peugah haba ngon aneuk apa teumé aju tumpang krieng. Iji pi tumpang krieng watèe hana tanyoe. Ka salah pendidikan. Peugah haba ngon inong watèe pajoh bu linto walau trép-trép sigoe kadang-kadang tawoe laôt sigoe minggu sigoe. Pajoh bu ngon ureueng inong meujanja ateueh meja dua peugah haba. Eungkôt cit udép mantong hana itamong laén. Eungkôt ureueng jak laôt nyan seumpat aneuk carông, carông, carông that. Pakon eungkôt meureutah udép nyan. Maka idrak teuga-teuga. Awak laén pakon hana that teuga lé idrak, karena eungkôt ka laéh 15 uroe 15 malam. Untông eungkôt han jipeugah bang, hai peugah barô bloe bèk bang, lôn ka leumoh dah. Ma ureueng nyoe tanyoe jak laôt, meunan takawé puwoe keuneuk tagun. Meugeutah udah eungkôt. Keu idrak tinggi. Keu idrak nyoe iduek akai. Keu nyoe iteumèe carông-carông aneuk ureueng binéh laôt nyan. Goe jak beuet, goe hana jak beuet, goe jak sikula terserah. Baik sikula peunteng, beuet peunteng, mam paloe keu. Jak beuet mandum hana jak sikula, nyoe jih ipeungèe gob. Jak beuet, jak sikula mandum pih jeuet, jibagi-bagi. Nyang carông beuna bak sikula, nyang carông beuna beuet, bak carông nyan hidayah. Kon pri namanya. Mampu untuk keberhasilan dia harus usaha. Peugah lempengan bumi patah di Aceh 15 kilo dalam. Pat nyang patah nyan? Antara Meulaboh ngon Simeulue. Maka jih watèe patah lempengan bumi peugah lé ahli geologi. Karena ka patah meusin thop nan, ilawôt teungoh di darat, maka jih Meulaboh kon that parah. Nyang patah lempengan bumi 15 kilometer u dalam. Nyan tron sidroe profesor u Aceh, Profesor Doktor Abdullah Sani, guru besar di ITB Bandung. Itron ngon rombongan jak peuriksa. Na hikmah rupa jih patah nyan. Nan teupeue hikmah. Aleuh patah lempengan bumi watèe peuriksa. Antara Meulaboh ngon Simeulue ka na mon minyeuk. Bukon blah sini ai inoe duai. Antara Meulaboh lheueh tsunami lheueh patah lempengan bumi nyan ka lahé mon minyeuk di Aceh. Tapi han jicok jinoe muda that. Diperkirakan barô jeuet dicok sekitar 40 tahun yang akan datang. Tanyoe sang bak deuh ka Samadiyah rata-rata. Meunyoe na tinggai saboh-saboh nyan bijéh gét. Memang gét mata keuneuk kalon. Nyang keujeuet uroe nyoe aneuk droe nyang bak TK, nyang bak pulo. TK, PAUD. Didik beugöt. Eungkôt beuleu-leu baju. Pakon? 40 thôn nyang akan datang Aceh nyoe diperkirakan mon minyeuk melebihi rayeuk daripada Arab Saudi. Soe keuneuk jok lom? Meunyoe aneuk tanyoe bak uroe nyoe le teungoh meujaga, kamoe cit ka Samadiyah. Tinggallah generasi-generasi nyang bak PAUD jinoe, nyang bak TK jinoe. Meunyoe aneuk droe cuma nyan na jeuet panjang umur, yah kah. panjang umur, yah ka panjang-panjang umur, ma ka panjang umur, ma ka. Meunyoe meunan lagu hana cara. Kiban tajok ma minyeuk. Dewa meunan hék mai kheun. Bintang kecil di langit yang biru. Ci ureueng karang lagu nyan ci pungo. Pane bintang kecil, pi peugah mai. Pak liak meurunoe. Hana teungku bintang yang kecil, tidak ada itu. Terlalu sanggong dia itu. Bak meunurot Indonesia, na cicit, tuho leungo. Tuho nyang teutôp, tuho jak lam ruangan bungkée. Bintang nyang kalon lé aneuk miet kecil, itu 80 kali gede ketimbang bumi. 80 goe rayeuk jih ngon bumoe. Cerita nyang bak guru fisika nyoe. Kecuali guru fisika memang tanggong cit. Bintang nyang na i langét inoe nyang sanggob dibri nama cuma 8.000 bintang. Triliunan bintang tidak sanggup diberikan nama meundupeue droe. Mau kiban neupeugah bintang kecil? Hai lagu ulée aneuk tanyoe lu ka mapam ulée mandum. Rata aneuk teuka jeuet, aneuk-aneuk lôn jeuet. Kiban neupeugah salah, tan siga watée salah, bah salah lé dah. Lagée tanyoe piléh presiden cit, na watée tuha, na watée lumuran. Teungoh watée. Peue peugah droeneuh? Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bunoe. Ma Nabi lé geumeunikah ngon yah Nabi mumé. Mumé tamah jih lagée droe phon Jawa. Padum buleuen ureueng mumé? 9 buleuen 10 uroe. Nyang meunyoe tanyoe lé gadoh tajak laôt, inong keudroe, tanyoe keudroe. Tawoe goe-goe minggu tiga, hai memang meunan buet keuban peugah. Keu nyoe. Tapi meundupeue droe, ureueng ma Nabi nyan watée hana lé yah Nabi hana susah. Nyan beda ngon ma tanyoe, ngon inong tanyoe. Karena ma Nabi wafeuet yah Nabi watée umu dalam kandungan, 3 buleuen lam kandungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meuninggai ayah. 3 buleuen. Hana keunoe miyah. Ka 3 buleuen lam kandungan. Tapi ma Nabi hana susah. Biasa ureueng mumé kon susah. Ma Nabi hana. Pakon? Karena na Nabi dalam irhasat atau irhas. Troh para arwah para nabi ijak. 9 buleuen, sikureueng droe arwah para nabi troh. Nabi Adam, Nabi Idris, pokoknya sikureueng droe. Lam geujak, ya peugah peue peugah, "Ya Aminah innaki," kon na lam Barzanji, "qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah." Oh Aminah, bék susah dan bék gundah, aneuk nyang takandong lé gata nyan panghulée alam, khairil bariyah, seuneugét-neugét manusia, makhluk Allah. Ngon nyan seunang até ma Nabi. Walau hana lé linto nyan seunang até, tacok natijah lé tanyoe. Walau treb-treb sigoe meurumpok ngon inong, tapeuseunang até ureueng inong. Peulom watée ureueng inong mumé. Watée ureueng inong mumé, bék takot-takot, peuseunang-seunang até. Nyoe jeuet tabeuet lagée Teungku Takdir baca lé Quran. Malam-malam, dikeue ureueng inong baca surat Rahman, nyak bahagia aneuk. Mau laju baca surat Yusuf, peugah hi Nabi Yusuf, beu peugah nek po. Piké kan Nabi Yusuf lagée bak Yusuf ngon ureueng phon nyoe. Keudamaian tabaca Al-Quran nyan ka pasti. Pakon? Aneuk lam kandungan, 3 buleuen lam kandungan ma ka na nyawöng. Maka jih watée inong mumé, bék peugah kon-kon lé, meunyoe meuteumeunak laôt. Bék lé keu inong, bék keu inong ka lé mayeue basa Indonesia. Ka lé basa Arab, "Lamma balagha ma'ahu sa'ya" lé. Oh, basa Arab teungoh malam. Teubat tahu ya, a'ma lé. Basa Arab lé. Pakon, ya aneuk lam kandungan ka deungoe. Ka na nyawöng. Andai gugur umu 3 buleuen lam kandungan, nyan fardu kifayah beulaku lagée manyét. Pakon kana nyawa? Sibuleuen tu, kana beulah. Sibuleuen ubé prien, 2 buleuen ubé bijéh lada. 3 buleuen meusifeuet, 4 buleuen. 4 buleuen jeuet keu manusia ka geutiup roh. Lam nyoe keuh nyoe, nyoe keuh keuteuntuan Allah lam alam rahim. Geureugam malaikat geuba bak Allah, "Soe nyoe ya Tuhanku?" Nyoe keuh ureueng Aceh langkah raseuki peuteumon mawöt. Langkah singkat raseuki geuhat, judo meupat mawöt troh hat. Meucewek keunoe, meucewek keudeh, meucewek keunoe, meucewek keudeh. Inong phon Jawa. Nyang ka meucewek trok keudeh ulôn teuma weh. Buta-buta, buta-buta ka phon Jawa ikeu rumoh. Jodoh nyan. Nyoe keuh nyoe judo meupat. Raseuki geuhat. Maté-maté nyoe kana jatah raseuki goe laén. Tinggai cara cok, cara göt toh hana göt. Nyang göt mantong. Keupeue tacok cara nyang hana gét, seumeuntara raseuki ka geusimpan lé Allah Taala ngon göt. Jak laôt padum boh na buet. Sama jih ureueng meukat Banda Aceh. Masibanya toko 50 boh, meukat toko 50 boh, meukat ija baték. Mandum raseuki. Memang kana kali tumpok, geuhat. Tajak laôt bandum kana raseuki. Man cara cok jih mantong, peue tacok ngon seucara beureukat ataupun hana. Neukalon awak meukat. Beungoh bajak dibuka iduek, hana lagot-lagot. Pajan lagot watèe ram itôp keudè. Alhamdulillah. Watèe ram itôp keudè lagot 10 juta, ya, boh. Nyang nokon iduek keudeh ka babah ka lagèe tamè jih mandreng na. Nyoe keuh raseuki ka geuhat. Tinggai cok beureukat ngon hana. Toh keuh raseuki beureukat, watèe seumayang, seumayang. Hana taseumayang, meukayu, meukayu leubeh le laba droe, tapi beureukat han teumé. Ka ramé ureueng kaya hana beureukat, hana ibadat. Padum na ureueng hana seukaya tanyoe, tapi udép beureukat, bahagia. Tanyoe peureulèe péng beuleu, tapi udép beubeureukat. Maka jih seumayang suboh nyan bubèe. Ureueng theun bubèe na. Seumayang jamaah suboh nyan ureueng theun bubèe bak beungoh. Sama that nyan lagèe ureueng theun bubèe. Tajak seumeujid atau bak meunasah inoe teumpat seumayang jamaah atau ngon inong rumoh, hana mungken tajak lé. Nyang ka teungoh peuduek bubèe. Ma meunyoe ka bubèe ka peuduek jeuet ka hai tamong kot. Pada seumayang suboh hana teumé. Ha? Mana teuteum bubèe hana, bubèe dum keuna na. Nyoe nyang keujeuet tugaih ureueng inong meudoa, ureueng agam jak tanyoe ureueng inong meudoa. Lagèe Nabi Muhammad jak lam prang, Khadijah meudoa likot. Apabila ngon raja jak meurumpok raja jahat, Khadijah pun meudoa, "Allahumma ansur Muhammadan wa hujjah audatahu." Nyan meudoa, nyan tugaih ureueng inong meudoa keu linto, seumayang duha beungoh. Nyang mudah raseuki linto. Nyang beureukat raseuki linto. Linto nanti bèk preh-preh beureukat sabé bak ureueng inong bak droe hana. Hana seumayang, na ureueng inong seumayang lôn tugaih jak lôn. Nyoe kon inoe. Ha, ulôn peugah meunan bèk teubayang droe kon. Nyoe teungoh teupeugah pat laén. Kita peugah inoe, ihu lé ukeue. Ada ureueng ceuramah pih lagèe proyek. Beuihu ilong ukeue. Peugah droeneuh, "Ya Rasulullah, ma Nabi watèe mumè hana raya pruet, nyan irhas Nabi dalam. Inong tanyoe watèe mumè droe mukoh. 3 kilo ipak ka deuh." Aduh, jih, Kak Ros ka mumè lom. Takeulom sayang Kak Ros, takeulom meugeujak jih. Tanyoe biasa dah, takeulom gob, susah gob. Hai, sayang kak nyan. Dai Kak Ros nyan tiep-tiep thon ék mumè. Meuteujalok sayang hana. Tenang kan? Nyoe hana mumè kan susah. Jak, jak. Tanyoe galak that bak uku gob, ha. Dalam sayang bang nyan, hanjeuet meugeujak lé. Kak nyan pih hana meutu'oh laju lé. Tiep-tiep thon mumè, ya Tuhanku, sayang. Ikak nyan meunyoe hana mumè, meugeuduk. Jadi, meunan teukeudong gob beusa u, ngon pikiran lom. Si bang nyan na pri-pri beusa u. Nyang keu jih tanyoe até kuto. Sai na gob beusa u kali pikiran, na gob beusa u kali ngon. Uma bawang nyang tabrak beusa u bunoe. Pernah pikir gob beusa u, gob mon rayeuk rumoh, gob ambek beusa u. Tanyoe meu-ie lam kran, tan pajan beusa u. Nyang keu jih ha awet muda nyoe keu nyoe risiko. Pakon Khadijah han treuk lôn peugah bak droe inong Nabi awet muda? Karena Khadijah salah saboh hana peunyakét na tanyoe ya nyoe. Kembali keu Rasulullah bunoe. Ma Nabi mumé, sibuleuen ubé prén, 2 buleuen ubé jén lada, 3 buleuen meusifeuet, 4 buleuen jeuet keu manusia. Nyan ka geutiup nyawöng. 5 buleuen lam kandongan ma nyan Nabi meunan cit beuka jaroe gaki. Toh awai na tui, toh nyang awai, toh nyang akhé. Pokok jih meunan lahé ka na. Keu cit ka na nyang keunan, nyang keu contoh-contoh. 6 buleuen bri bulée rumoh, 7 buleuen lam kandongan ma balek-balek. Nyang keu jih ureueng inong droe, teuh droe jak lôn ka 6 buleuen nyan beukayém luwoe. Pakon, bayi lam kandongan ka main bola. Pakriban main bola, teungoh-teungoh malam ureueng inong teungoh éh. Jang-jang, hoi! Sidroe, pakon, bayi ka iglue. Ka geuriwai kheun, ka ipakèk siku dalam. Nyoe awak main tilek ka ipupah siku. Nyan-nyan iglueng lé keunoe, ka keunoe sakét. Nyan-nyan keunoe. Nyan-nyan keunoe, pakon, geuriwat bayi. Ureueng agam na sapeue pih? Anda na nyoe, peue teukeujot teungoh-teungoh malam. Pakriban han teukeujot aneuk imé? Droe peue meuglang imé, nyang teukeujot. Makanya, sangkira cit nyoe bak ureueng inong duna brat nyan. Ban dekat-dekat na 15 kilo ka. Na, droe ureueng agam nyak na hawa meunyan-nyan kiban hék ureueng inong watèe mumé, enteuk watèe neuwoe teungoh malam bèk neuéh ilèe. Kona batèe binéh rumoh. Neupasoe lam guni meulimong neuk neumé-mé nyan ka rumoh. Batèe lôn 5 minèt lakèe ju idin. Ureueng inong phon peugah cit ka kada udép nyang nyoe nyan. Nyoe keunoe geuhargai lé Nabi ureueng inong. Aneuk kon ata ureueng inong. Aneuk ata ureueng agam, gobnyan koh mé ijok. Kon nyoe. Kon na geumeutoe-toe tupo aneuk, aneuk 14 balai. Hana iboh nan inong ku takdir. Meuteue Muhammad bin Takdir. Nang nyan keumeukheun teuk binti, hana. Geujok jatah ureueng agam. Paleng-paleng geujok jatah ureueng inong nyoe ka ragu tanyoe. Hana ureueng inong sidroe yah ramé-ramé. Lagèe nyoe na teuoleh, kon inoe Jawa. Jakarta. Jawa tayang awak Jawa, Jakarta. Ampung nek Jokowi. Ha. Kadang-kadang yah ramé-ramé teuroyong. Na ayah tujoh droe. Tayong lingkui meu mak buku. Soe nan, nan ma. Bèk peugah nan ayah, nan ma soe. Nyan ka ragu lingkui meu, nyoe sang ramé ayah. Meunurot geulinyueng hi boh bulan lé kheun. Boh idong ka kon jih. Ha, ti ramé ayah teuroyong. Nyan ada yue soe nan, nan ma. Nyang keujeuet bak kubu ata geuhôi nan ma, nyan ka ragu kuma. Ma bèk peugah-peugah bak ureueng bangai, i mantong teuroyong. Soe nan gèt boh bulan lé. Aneuk cat ayah, mé peugah ma, keureuja sama bak peugöt. Banyak geutem ureueng inong muphom peugah bak pong. Nyoe kaum muslimin nyang berbahagia, nyoe meunan cit ma Nabi. Meunan lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 12 Rabiul Awal. Geukheun thon gajah 60 uroe sigohlom iprang gajah, sigohlom lahé Nabi ka awai thon gajah. 60 uroe meulheueh barô lahé Nabi, ka jikheun thon gajah. Dan lahé Nabi beungoh suboh beukah. Tapi watèe lahé Nabi unik, nyoe keuh nyoe kheun irhasat atau irhas. Peue? Di watèe lahé Rasul panggulèe jibeudôh mubèe wangi ngon cahya, jaroe neuk meugom babah mumèt-mèt, ulèe meubeuôt tanda mulia. Beda ngon aneuk tanyoe, phon Jawa, phon Laksana beda. Peunayong lam pulo beda. Nabi watée lahé jaroe meugom bak tanoh, meuteukan meunan. Pakon? Rasulnya sifeuet tawadhu, rendah hati. Hana meuteukabô maksud. Kureueng peue kureueng Nabi? Pang gulée alam. Dari jumlah 224 ribée nabi, atau na ulama peugah 124 ribée para nabi. 313 droe para rasul. 25 droe nyang wajéb tanyoe turi. Pang gulée nabi nyang keupang rasul nyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bak tiang aras meutipék nan Nabi, nan Allah Taala, nan Nabi Muhammad, hana nan nabi laén. Makanya watée Nabi Adam geupeubuet peulanggaran ngon Allah Subhanahu wa Taala, roh meupajoh bak khuldi. Nabi Adam geumoe 300 thon. Geumeudoa, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." 300 thon Nabi Adam. Watée geutangak teuhah aras, geukalon bak tiang aras, óh lheueh nan Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Allah, ya Rabbi, ngon keuagungan nama Droe dan Rasul geunaséh Droe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neupeuamphon desya lôn, ya Tuhanku." Banyak amphon. Sebab apa? Nabi tanyoe. Nyan dum leubeh Nabi Muhammad. Imam Syafi'i rahimahullah, Syekh Muhammad Idris bin Syafi'i. Bak watée wafeuet gobnyan, meurumpok ngon murit gobnyan Syekh Abul Hasan. Geutanyong lé Syekh Abul Hasan lam lumpoe, "Ma samma Allahu bik?" "Ya Guru, apa yang sudah diberikan Allah kepada Tuan?" Droe sidroe ulama rayeuk, ulama mazhab, mazhab empat. Droe salah sidroe di antara jih, Syekh Muhammad Idris bin Syafi'i. Peue nyang ka geubri lé Allah Taala keupada droeneuh watée droe meuninggai? Dan teupeue keu Imam Syafi'i lam lumpoe, "Wallah, qad ghafarallahu li." Demi Allah, Allah sudah mengampuni dosaku. Kenapa? Dengan berkat kutulis nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam di awal kitab risalahku. Kon geumeuseulaweuet keu Nabi, geutuléh seulaweuet keu Nabi. Peuamphon desya. Ulôn keu meuseulaweuet. Imam Syafi'i peuamphon desya lé Allah Taala. Kon geumeuseulaweuet, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Tapi geutuléh nan seulaweuet Nabi, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," di awal kitab Risalah Imam Syafi'i. Ngon nyan keuh Imam Syafi'i bak uroe nyoe na idéh bak keubon-keubon syeuruga. Na mulia seulaweuet keu Nabi. Nyan ai tingkat tuléh. Engkau tam seulaweuet engkau. Dalam hadis Sahih Bukhari, "Barang siapa yang berselawat kepadaku satu kali, Allah dan malaikat akan berselawat kepadanya 10 kali. Barang siapa yang berselawat kepadaku," kheun Rasulullah, "10 kali, Allah dan malaikat akan berselawat kepadanya 100 kali. Dan barang siapa yang berselawat kepadaku 100 kali, Allah dan malaikat akan berselawat kepadanya 1000 kali." Nyoe Teungku. Bak tilom nyoe Allah Taala meuseulaweuet ka bèk tigo, sikhan goe jeuet. Nyang meunan tabung su. Bèk tigo le that. Sikhan goe meunyoe Allah geutem seulaweuet keu tanyoe, ngon sibak seulaweuet ka jeuet. Peulom nyoe sigoe 10. Uroe nyoe peurtanyaan keu nyan. Tanyoe uroe nyoe umu ka 70 sapo, ka 50 sapo, ka 40 sapo. Tanyoe lé ka padum goe nan seulaweuet keu Nabi ka. Nyoe keuh nyoe. Nyoe keunoe. Nyoe uroe nyoe payah tatanyong bak inong tu watèe tawoe, watèe taéh, ha. Gata padum goe na dalam seulaweuet keu Nabi? Nyang keu tuah uroe nyoe aneuk ka tujoh boh goh nam sigoe lom. Meutuah, untông hana habéh umu. Nyoe nyang peureulèe peugah bak tanyoe. Keumbali keu Rasul bunoe. Lahé Nabi jaroe meugob bak tanoh. Karena belajar meurunoe sirah nabawiyah nyan wajéb, kon sunat. Lam kitab I'anatut Talibin, "Wa awwal wajib 'alal walid li auladi ay yu'allima waladahu bi anna nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ilah, dan awal-awal wajéb, wa awwal wajib. Kon sunat. Ramé ulama nyang peugah wajéb meurunoe risalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aneuk na cit tapeurunoe deh, wa awwal wajib. Hanjeuet peurunoe keudroe, mita teungku yue peurunoe. Bèk teumpat aneuk saboh saat, na Nabi hana disoli. Na ayah Nabi hana disoli. Na aneuk Nabi hana disoli. Toh nyan inong, toh nyang agam hana disoli. Neuci teuk nan artis, trok bak si Upi neuturi. Ban beungoh aneuk miet ka wifi sapo-sapo nyoe. Mama nyan mita nek. Pakon, bèk karu yah. Bèk karu ma deungon bloe dek laén, kalau nyoe ka. Ma ya bloe dek. Uroe nyoe dum na ramé ureueng inong teumeureuka iwoe linto hana peuduli. Hai patéh. Meuciwoe treuk. Kon nyoe paleng. Meunan troh rumoh saboh saleuem inong keudroe jih deungon mama apa ira. Damong ju keupeue lôn peue. Peugah haba tanyoe pulang linto na péng. HP apa? Ayo yue droe dan. Iték le, keupeue iték wai that. Inong apabila linto peugah haba hana ieu watèe teumeureuka. Inong apabila iéh rumoh hana meukeue-keue ngon linto teumeureuka. Nyan na neuwoe roh. Watèe éh ngon linto hana meukeue-keue. Meunyoe andai hai tai lih lakèe idin bak linto. Hana igoe bak bèk na inong, hana igoe dewa, hana igoe kon sama, lagèe pom mandua. Nyoe ukuran nyang dum geuhoreumat linto. Ulôn linto jeuet ci geuwoe keurija. Hana rhot martabat ureueng keurija. Idroe, oh, linto beumeusti na nip tari. Ha, keupala nyoe, keupala jih. Hana mupeue. Saidina Ali, Saidina Ali meulintèe Rasul, seupupu Rasulullah nan teupeue buet. Geupok teumpom bak Yahudi geurak guni. Guni keuruma. Saidina Ali. Nyang bèk tagob teucok. Peue lôn tajak u laôt? Tanyoe hana tajak, tanyoe laôt pih pajoh bangku. Raseuki laôt cit ka geutumpok, makajih bak seumayang duha keunoe tameudoa. Allahumma in kana rizquna fis sama fa anzilhu. Andai raseuki lôn ya Tuhanku na i langèt, peutrôn. Wa in kana rizquna fil ardi fa akhrijhu. Andai raseuki lôn ya Tuhanku dalam bumoe, neupeuteubiet. Peurintah Tuhan nyoe ka rhot nyoe. Trok raseuki teubiet. Wa in kana rizquna ba'idan faqarribhu. Andai ya Tuhanku raseuki lôn jiôh ipat di laôt Thailand, neupuwoe keunoe lam bada lhok, neupuwoe keunoe Peunayong, faqarribhu, peutoe. Wa in kana rizquna mu'assiran fayassirhu. Andai raseuki lôn ya Tuhanku mudah bak lôn cok, neupeumudah. Payah bak lôn cok, neupeumudah. Wa in kana rizquna haraman fatahhirhu. Andai raseuki lôn ya Tuhanku mantong lam keuadaan hareuem, neupeusuci lé droe ya Tuhanku. Kiban lam doa. Meunan kamoe keurija, meunan itoh jeuet. Meunan tajak laôt, meunan itoh jeuet. Ujeuen nyan raseuki. Pintoe langèt watèe itoh ujeuen, ujeuen teuhah. Itoh ujeuen brat nyan pintoe langèt teuhah. Ujeuen doa. Peue lakèe? Ada ku lôn beu, lôn bloe buet lhèe boh teuk. Teumé. Andai hana cit teumé, teuhah badan. Tadoa gohlom teuh peue nyang talakèe, kadang-kadang teuhah. Ataupun cit tunda na jok lé uroe akhirat jok. Nyang putôh ata hanjeuet. Nyoe kaum muslimin nyang berbahagia. Nyoe talakée bak Allah Subhanahu Wa Taala. Keumbali teuma bèk jiôh that keunoe ilée Rasulullah bunoe. Meunan lahé Nabi jaroe meugom bak tanoh, babah meumet-met, ulée meuôt pakon meugom tawadhu. Ulée meumet-met geuhôi umat. Teumasok awak jak u laôt, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Ban lahé bak ma Teungku. Soe na caleg ban leuhô bak ma jak tawök droe. Soe na awak jeuet presiden ban lahé bak ma jak mita tanyoe. Hana. Caleg paléng-paléng lagée nyoe nyang khem-khem nyoe. Banyoe, ka teudong bak utumé nanti. Lagée kaméng jih mandrek cok paya. Nyang keu lagée nyoe. Tapi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ban lahé bak ma. Aneuk tanyoe ban lahé bak ma imo, nyan hidayah. Kon pre. Nyan hidayah Allah, hidayah fitrah. Hidayah tujoh boh. Salah saboh hidayah fitrah, ban lahé aneuk imo. Meunan grah aneuk imo, lakée dék grah. Nyan hidayah ilham. Ilham nyan le geujok bak binatang, bak manusia na jih geujok. Contoh, unoe peugah umpung. Nyan ilham Allah. Lam punggong unoe nyan, oh, tajieb jeuet keu ubat. Lam punggong tanyoe tajieb leugot cret. Lam babah ie unoe nyan, lam babah leubeh hebat bak ie teubiet lam punggong. Nyang ratu unoe nyang na lam punggong unoe nyang ratu nyang leukawan nyan unoe nyan, jih hana meukawen, malée. Tutoe ie rot. Punggong jeuet keu ubat, lam babah jeuet keu ubat. Kiban Allah Taala peugah unoe. Nyoe kaum muslimin nyang berbahagia. Bandum ciptaan Allah Taala na hikmah. Meunan cit Nabi. Nikmat nyang paleng besar lam donya nyoe lahé Nabi Muhammad. Baru seutôt nikmat iman, nikmat Islam. Sangkira hana lahé Nabi Muhammad, hana laôt. Na pacok pun. Laôt nyan meuseubab geupeugah ngon Nabi Muhammad. Kantor DPR hana. Rakyat hana. Presiden hana. Langét bumoe nyoe hana. Meuseubab bandum ngon Nabi Muhammad. Maka wajar that tanyoe tapeuingat Nabi Muhammad. Eungkôt laôt uroe-uroe malam meuseulaweuet keu Rasulullah. Binatang bandum meuseulaweuet keu Rasulullah. Meunan lahé Nabi, bandum binatang lat batat kayée batée meuseulaweuet tu. Troh bak malaikat tujoh lapéh langét. Nyang tudong droe malaikat langét. Peugah lé Rasulullah watée geujak Isra Mi'raj, malaikat langét teungoh sujud, peuet jaroe sidroe. Peuet jaroe sidroe. Empat jari sidroe. Nabi watée jipeupo lé burak kalon. Cukup jai malaikat teungoh sujud. Pajan piôh? Kiamat donya. Tanyoe peue na? Lhée goe dikeue subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, meucuh dudoe. Meunan treb keu imum, peue imum geudu na treb-treb han geudoh aju. Malaikat mulai nyang bang geupeujeuet donya sujud, an kiamat teuk barô beudôh. Nabi Muhammad peugah hadis sahih. Dan di langét nyan keu Rasulullah. Malaikat empat jari seorang dia sedang sujud. Dan aku sudah melintasi langit ketujuh. Bandum langét meutujoh lapéh lôn ka lheueh lôn jak meu'en keu Nabi. Dan pantas kulalui meutujoh boh langét tujoh lapéh. Ka lheueh geujak mandum Nabi. Lam watée teuklap-teuklap troh jak. Ngon peue? Ngon burak. Nyoe kaum muslimin nyang berbahagia. Kon nyan lé peugah, nyan teuk bak buleuen Rajab. Di habéh buleuen nyoe ka itamong Rajab. Nyan Isra Mi'raj nyan. Peue lôn peugah meudoe Rasulullah bunoe. Jaroe meugom bak tanoh ubah mé-mé ulée meutatang martabat. Pakon? Karena Nabi lahé nyoe geujak ba agama. Sibeurang gasoe nyang ijaga agama walau lam laôt. Martabat teutap tinggi. Neukalon ureuëng jaga agama, ureuëng tem pakoe agama nyang teutab martabat tinggi. Nyoe kaum muslimin nyang berbahagia. Nyang keunyoe watée tanyong lé sahabat bak Rasulullah nyoe meulenceng siat. Soe hebat droe ya Rasulullah ngon Arasy? Arasy ciptaan Allah nyang paleng tinggi dan nyang paleng raya. Peue jaweueb lé Rasulullah? Hebat lôn tuan.